future starts at now, not tomorrow. Real life, your dream, believe in yourself. The future starts at now, not tomorrow. No worry, let's go for exactly where we're going. We walk a step ahead, cause now we're chasing serotonin. And put your hands up, find out here for tomorrow. Take me to the end, give me
Folks, the wait is over. Bimani Pro League Season 2 Dance Dance Revolution begins now. Bimani Pro League Season 2 Dance Dance Revolution Quarter Final のスタートとなります。My name is Maxwell Powers and I will be your MC. MC を担当させていただきます、Maxwell Powers です。そして僕の隣にこの人がいなければ絶対この番組は成り立たない、この大会が成り立たない。 We can't do this show without him. This is the man, Gaho. どうも、解説のガホーです。よろしくお願いします。 And as our English commentator, we have Kawaiconic Ali. Yahoo, yahoo. Hi everyone, it's Kawaiconic Ali here. Alright, so today's match, like I said, is the quarterfinal. Round 1 will be Silk Hat versus Supernova Tohoku, and round 2, Jarando versus Game Panic. Quarter final, round 1, Silk Hat versus Supernova Tohoku.
Billcat consists of Kaname, Ginyasu, and Abetaku. They have maintained an undefeated record and secured the top spot during the regular stages, with the outstanding performance of their captain Kaname and the solid contributions from Ginyasu and Abetaku. They have displayed their best performance so far. In this final tournament, there is no doubt that we will witness magical, miraculous illusions from them. チームシルハット所属の阿部拓です。こんばんは。いよいよこの時がやってまいりました。負けたら最後。けど我々チームシルハット、今日のために全力で頑張ってきました。で今日なんですけど、お相手が、スーパーノヴァ東北さんということで、個人的には、東北のあの吉水選手、僕と同い年で、まあドラフトの時から、今日に至るまでいろんなアドバイスをお互いしてきて切磋琢磨してきた仲になります。ただ今日は僕が、すごい成長したっていうところを吉水くんに見せつけてやろうと思います。頑張っていきます。よろしくお願いいたします。Supernova Tohoku consists of Yoshimizu, Bimbo, and On. Although they didn't have much luck with wins in the regular stages, they are now starting fresh for the battle ahead. They may enter the fight trailing by 2 points, but they can't let the brilliance of the Supernova fade away. They aim to seize their first victory in BPL Season 2 DDR on this grand stage.どうもスーパーノヴァ東北所属の吉水です。はい、というわけで今日はクォーターファイナルということで、まあ負けたら終わりの重要な試合ということはすごい理解はしているんですけれども、やっぱり今日という日までに練習を頑張ってきたっていうのは皆さん一緒で、その中でもやっぱりうちのチームは個性あるチームで、まあ、一人一人の良さというものを出していかないと勝てないと思っているので、そこを意識して試合していきたいと思います。私たちが背負っているのは、チームの勝利だけではなく東北の皆さんの応援も背負っております。そういったところで活躍をお見せできるように頑張りたいと思うので、皆さん応援のほどよろしくお願いします。 Both teams are fully prepared to go for the top. And now it's all about being in the zone and delivering the best performance possible. From this point on, it's a do or die battle where defeat means the end of the line. Who will be the first to secure a spot in the semifinals?マジカルミラクルイリュージョン Billcat。 チャンピオンの弟カナメ。人間メトロノームイーナス。江ノ島ブースター阿部拓。東北にきらめく方針性スーパーノーバー東北。フレンのエンターテイナー吉水。爆発力は世界一ビンボー。おたけびあげろオーン。Billcat Ginyasu vs. Supernova Tohoku on Nicholas Open。 さあ、ということでいよいよクォーターファイナルスタートです。まず初戦、チームシルクハット VS チームスーパーノヴァ東北。
今回ファーストマッチのジャンルゴールドトリッキーとなっております。ゴールドトリッキーですね、非常に課題曲が少ないです。設定されている課題曲10曲ほどしかありません。そういった中で3曲選ぶので、まあ、どうしても一部楽曲かぶる可能性は高いかなというところですね。ただレギュラーステージの時にもありました、かぶった楽曲お互いに選びがちというところで、今回レッツダンスアラウンドが被っていますけど、その2曲が被るのか、それともそれ以外ですね、シリーラブ、アンチアンセム、ヘラディブ、エースアウト、これらの楽曲が選ばれるのかというところが一つ注目ポイントになるかなと思います。さあそして今回チームシルクハットはリーグ1位通過というところで、2ポイントのアドバンテージを持ってこのクォーターファイナル初戦を迎えています。逆に言うとスーパーノヴァ東北は2点をひっくり返さないといけない厳しい戦いですが、果たしてどうなるかというところですね。さあクォーターファイナル、ストラテジーカードもありませんので、すぐに各チーム戦況が決まって間もなく発表というところになりそうですね。Alright, the choices are in. Select music. Silcat, Ginyasu, Pix. Let's dance around. Oh yeah? Supernova Tohoku, on Pix. Oh. Ace out. And with that, players get ready.はい、ということで今回は片思いのレッツダンスアラウンドとエースアウト。We almost had another double match. I was waiting for it. I worried about it. Yep, Let's Dance Around was in both teams' roster. 今日は早速アリさんからコメントいただけますか。Yeah, I mean, we saw that before Let's Dance Around twice, but it's, there's so many good bounce gimmicks in the song, and I really love the vibe. It's just super fun. And Ace Out is, you know, it has a triplet section that's really difficult.So these guys are going to need to maintain stamina, especially after Let's Dance Around, to get through that one. So I'm really excited. All around epic choices. I really love that Supernova Tohoku came out with the bangers. Finally some crunk. Your boy has been waiting for that. So I'm just looking forward to see how these two guys round this one out. You know what I'm saying?Yeah, and Supernova Tohoku really has to come back here they if they want to stand a chance. They absolutely survive do. Survive this tournament. Owen really has to push through on this one.はい、今回ですね、レッツダンスアラウンドについては、僕はですね、本当にこれ予習しないと怪我する面というふうによく言うんですけれども、それぐらいギミックが難しい、yeah. もう言ってしまうとこれ覚えてないとかなり難しい譜面になっています。なのでそういった意味で、両者選んでいるというところ、両方とも得意なのかなというところではあります。一方のエースアウトなんですけれども、真ん中で減速を徐々にしていきます。これも徐々に遅くなっていくというのが特徴なんですね。なのでその前後のところ、そして変化しているところ、それぞれ反転の合わせ方3種類変わってきますので、そういったところでスコア差が出るかどうかというのがポイントになってくるかなと思います。ですがまずはスーパーギミックレッツダンスアラウンドエキスパート、ここでどういった勝負が見られるのか、両選手とも次戦曲として選んだ楽曲ですので非常に楽しみです。OK、カウントダウン5, 4, 3, 2, 1, GO! さあ、クォーターファイナル初戦、ファーストマッチ、ファーストステージ。So excited! Here we go! さあ、この楽曲は最初からこの BPM が急に変わる、遅くなる、元に戻るが忙しいです。Yeah, そういうところで開幕していきました。さあここから少しの間はギミック等なく、まずは光らせていくというところです。で現在銀谷選手2点のリードになっています。さあここで加速して、そあとこれですね、3連符スタイルリズム、そしてここのギミックが非常に難しい。Absolutely, especially after that bounce section, it's going to be really difficult to get through this one, but it looks like they're maintaining a 7 point leadそしてここ足運びも非常に複雑なんですよね。速くなる、戻る、さあここで止まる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 、Just keep stopping. 今のところは非常にやはりスコアが崩れやすいポイントですね。銀谷選手今のところで大きく突き放しました。14点のリードに変わっています。So Ona has about a 14 point disadvantage, so he needs to really pull through this last section in the second half.
さあここからはですね、前半と同様のフレーズが続いていきますので、この両選手の前半のプレーを見ているとこの14点の差かなり大きな差になっているんではないでしょうか。銀谷選手守るか、それとも大野選手が追いつくのかというのがポイントになってきます。銀谷選手17点のリード、さらに広がっています。16点15点のリードではありますが、これは銀谷選手が強さを見せる結果になりそうです。13点差少し縮まってはきていますが、この点差逃げ切れるでしょう。おーナイス。ファーストマッチシングルバトルファーストステージ銀谷ウィンズ。Players get ready for the second stage. やはりあれだけ BPM が変化してしまうと、もう何やってんだか分かんなくなりますよね。ね。そういったところで少し大野選手真ん中のところですね、10点ほどのミスが出てしまい、それが最終的な結果に響いてしまったのかなというふうに思います。しかし次の楽曲は大野選手の事前曲群の中の1曲、エースアウトのエキスパートになりますので、そういった意味ではまだまだ取り返すチャンスあるのかなと思いますね。Because this one, next one is Ginyasu's, or sorry, Ohn's selection, he's got a better chance of getting a higher score. Yes. Ah, Ace Out も変化する場所としては少ないんですけれども、その変化した後で耐えなきゃいけない時間が非常に長いので、そういったところで少しずつ差が開く可能性というのは非常に高いですね。Right, exactly. さあ、両選手が筐体上に立ち、間もなく。準備が完了するのではないでしょうか。最後のオプションチェックですね、はい、間違えると大変ですから、大変です。 There's a lot weighing on Supernova Tohoku right now. Okay, calm down. 5, 4, 3, 2, 1, go! Let's see this, pull it off! さあ2曲目、エースアウトのエキスパート。Strong start. さあ、言ってしまえば前半はこの一番見やすい BPM でしっかりスコアを出していくというところになりますので、そこまで大きい差は開かないのではないかなと思います。両者50本のところまではリノンチペースでしたが、そこで銀谷選手が2点ほど今リードしている状況になっています。現在3点のリードですね。 About a 3 point lead. さあ、ここから変化ポイントです。さあ、ここから少しずつ速くなっていきますね。すみません、先ほど解説逆のことを言った気がします。失礼いたします。ここから速くなっていきます。 It's gonna speed up. さあ、少しずつ速くなっていくところで大野選手少し追いついた。1点差に変わりました。 The breakdown section is really really difficult because there's a lot of foot crossovers you need to watch out for, so pay attention to their footwork. さあ、ここ上がりきった後はもうこの後変わりません。なのでもうあとはマーベラス力、スコア力の勝負になる。ディアス選手3点、2点のリード。さあ、小さなリードを銀谷選手が守る。オーン選手がそれに食らいつく。4点差で最後のフレーズに向かって進んでいく。チームスーパーノヴァ東北としてはエクストラポイント2点分のビハインドもある。なんとしてもここで1点を取り返し、少しでも点差を縮めていきたい。さあ、4点差で最後のフレーズに入っていきます。ここが中心になります。さあ、そしてこのあと16分の2連2連ですね、スキップのところかなり点数落としやすいポイントになってきます。そこで勝負が決まる。 OK, here it comes. さあ、4点差お互いに崩れない。しかし崩れないということはこの4点の差がそのまま最後まで響いてしまうということになる。最後少し銀谷選手が伸びていった。First match, single battle, second stage. Ginyasu wins. さあ、ということで銀谷選手エースアウト多戦にもかかわらずパーフェクト5、圧巻のプレーとなりました。さあ、そしてチームシルクハットはリーグ戦1位のエクストラポイントも込みで4対0、4点のリードとなっております。 There's the official quarter final round 1 score. Still Cat with 4 points. Supernova Tohoku still with 0. And here we go. Second match. Single battle. Still Cat. Kaname versus
スーパーノーバ東北ヨシミズビッグリストオープン。わあ、ここすごいことになってる。いやもう長年 DDR をやっている人間であれば悲鳴を上げざるを得ない曲リスト。これがクォーターファイナルレベル18の入ったクラシックトリッキーの選曲群。 They're really bringing the heat here. They really are. 金目選手のデッドエンドグルーブレーダースペシャル、そしてプルドレリンキッシュのチャレンジ。もう昔からのプレイヤーが本当に本当に苦労し続けた譜面2つですね。そして吉水選手、レベル16のトリッキーな譜面を3つ持ってきました。東京エボルブド2、3、タイプ2、タイプ3、どっちがどっちの変化するんだっけっていうのちゃんと覚えてますかと。そしてそれに負けず劣らずのトリガーの BPM 変化、非常に難しいトリッキーな譜面が揃っております。 I mean, first things first, Silcat, whenever you bring in Pluto, I start to sweat. That is one of the most notoriously difficult songs, but we'll see what happens with Tokyo. Especially, I like Type 3, but Tokyo Evolve is good. But we'll see what happens.Type 3が好きなのも結構珍しいです。Nah, I like a good challenge. さあ、間もなく課題曲発表です。Alright, let's get started. Select music! Silcat, Kaname, Chooses! Ah! Dead End, Groove Radar Special! あー、来てしまった。Supernova Tohoku Yoshimizu Chooses! Tokyo Evolved Type 3! Players get ready! やはりアリさんの予想は当たる。みたいな、好きだなと言うと選ばれる。Exactly! Yeah, I mean, I think we gotta get you to buy some lottery tickets. I mean,I like the triplets in this track. There's more focus on the triplets as compared to Type 2, which is more about like jumping is the focus. So it's more like a mental game instead of like losing your stamina, especially going into the third match. So I'm just looking forward to see how they handle that triplet section. But you know, Dead End in and of itself is not too crazy and the sweeps are really nice, but it's just about footwork. So we'll see how these two handle it. It's basically, this is a mental strategy round, I think. Nah.正直、金目選手の3曲の中でデッドエンドグルーヴレータースペシャルは一番ノート数が少ないので、体力的にはまだっていうところではあるんですけど、ただ、BPM190 の16分の同時3連というですね、人体実験としか言えないような、とんでも不便が待っております。So, Dead End is basically human experimentation. Yeah, is that what you're saying? I think so. I think so. はい。そういったところで、もう本当に譜面を見ただけでは理解できない難しさというのが非常に積み込まれている譜面になります。ただ彼らは長年戦ってきた両選手ですので、この譜面がどう難しくどう攻略すべきかというのは分かっているはず。そういった中でどういった結末を迎えるのか、そしてチームスーパーノヴァ東北4点のビハインド、なんとしてもここ吉水選手に2立てを取ってイーブンな状態でサードマッチを迎えたい、そういう思いが非常に強いと思います。 That's true, they do have about a 4 point lead, so they're gonna have to catch up on this one. But will they reach a dead end? We shall see. OK, calm down. 5, 4, 3, 2, 1. Go! チームリーダーの意地がぶつかり合うデッドエンドグルーヴレーダースペシャル、君に幸あれ。さあ、両選手シャッフルを使ってのプレーとなります。さあ、一番最初 BPM95 ですが、ここから190に戻ります。さあ、このタンタカタン、タンタカタンというですね、急に体を16分の3連で動かされるというところですね。ここは非常に難しいポイントに一つなっています。そして今のところですね、タカタンタンのところですね、どの譜面でも交互にあまり踏めないんですね。なのでこのスライドとかですね、スイッチと呼ばれる技術、同じパネル2回連続で足を交互に踏むというですね、そういったスキルが問われる譜面になっています。さあ、現在非常に接戦となっております。金目選手1点リードから同点、吉水選手1点リードに変わったと、また同点に戻る。さあ、ここしばらく低速が続きます。しかしこの曲の本当に難しいのはここからです。さあ、ここからまた BPM が速くなり、今度は
同時が混ざってくる。さあこの同時非常に崩れやすいんですが、さあ一回吉水選手が崩れたところで金目選手7点10点のリードになってきた。やはりあの同時は魔物だ。さあ20点のリードに広がった。しかしこの3連まさに人体実験と言っていいようなこの残酷な3連しかし両選手とも少しずつ崩れながら、この中で少し金目選手30点のリードになっている。さあこの後一度一呼吸を置きます。There's a stop。 さあしかしこの後に最高速がやってきます。そしてここはサイレンの音に合っている船。さあこの後さらに18秒8秒と来る。しかしここは金目選手が一気にリードを広げた。Second match, single battle, first stage. Kaname wins! Players get ready for the second stage. Yeah. 残酷. That was rough. That was hard. これはですね、ランダム要素のあるオプションがゆえなんですけれども、どういう譜面が来るか分かんないんですよ。そして両選手のプレイスタイル、踏み方に合う譜面と合わない譜面というのがあります。こういったところでちょっと差が出てしまった。あとはちょっと吉水選手気負い、どうしても負けられないというところで、やはり難しいところで気負ってしまうとですね、ミスが出やすいんです。そういったところ出てしまったのかなと思います。しかし全曲です、繰り返していただきましょう。OK, calm down. 5, 4, 3, 2, 1, GO! 2曲目、東京エボルブド 5-3。 エボルブドシリーズの例に漏れず、途中までは Type 1から Type 3まで全て一緒です。しかしその道中までも非常にギミックが多いです。 Yeah, I love this intro. さあ遅いところから加速。そして加速してこの流れで踏むのかなと思ったら、ダッと止まるとこういったところですね。この曲の特徴はまさにこのストップ&ゴーです。さあ吉水選手1点から2点のリード、So、Yoshimizu has the advantage on this one. さあしばらくギミックはありません。さあこの後同時がピョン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 と、さあこのピョンピョンのところで少し止まりますけれども、そのくらいですね。さあここ急加速で加速したところからピョンと飛んできます。さあ両選手やはりしっかり理解してますね。さあここから一気にギミックが増えてきます。ミスが出やすい譜面になっています。その中で少し要選手追いついた。現在同点になっています。さらに要選手のヒットが出たところで点差がさらに開きました。要選手3点から5点のリードに変わっています。さあ分岐、The switch work here is really intense. さあ曲が分岐しました。ここからタイプ3の真骨頂。さあ金目選手にミスが出た。そこで吉水選手がリードしたが、さらに金目選手がリードを奪う。さあしかしこの曲は一番最後の連続停止が非常にスコアリングが難しい譜面になっている。この3点の差はまだ分からないぞ。さあ一番最後の連続停止、They're easily catching up really quickly. We're reaching the final half of the song as well. この同時が非常に難しいんです。さあそういったところで少しお互いミスが出たが、金目選手が6点差逃げ切った。Second match, single battle, second stage. Kaname wins! いやー、パーフェクトの数で言うと、吉水選手勝ってたんです。ミスがちょっと響いてしまいました。And there's the official scoreboard for the quarterfinal. Silk Hat in the lead with 8 points. Supernova Tohoku still with 0. チームスーパーノヴァ東北としてはちょっと厳しいスコアボードになっております。Third match, tag battle. Silk Hat, Kaname and Abetaku versus Supernova 東北、吉水 and Rainbow. Pick list open.ということでピックリスト公開されました。やはりバラエティに富んでいる、しかし両チームとも高難易度にかなり寄せてきた印象ですね。さあそして点差状況ですけれども、今8対0、チームスーパーノバ東北はクォーターファイナルのルールに基づきますと、ここで 1-2 回では届きません。
ワンツーワンツーだった場合は10対10になるので、スコアドロー。この場合はレギュラーステージの順位が優先されますので、順位1位で通過しているシルクハットの、準決勝進出ということになってしまいますので、スーパーノヴァ東北ここで勝ち残るためにはツイントップがないといけない。ワンワンの奇跡を見せなければいけない。果たしてその奇跡が見られるのかというところがポイントになってくると思います。So even if Supernova Tohoku can get both matches in this round, they still can't quite reach the final. That's a shame because of the regular stage ranking. I see. Okay. そういった中で戦局については両チームお互い得意なものを持ってきたのかなというイメージですね。さあ間もなく課題曲発表になります。本当に。The song choices are in. Let's find out what we're going to compete with. Let's open it. Select music. Stillcat, Kaname, and Abetaku. Choose. Oh no. Schrödinger no Neko. Schrödinger's cat. Supernova Tohoku. Yoshimizu and Bimbo. Choose.All right, players, get ready! さあ、課題曲決定されましたシュレディンガーの猫とプレイ、ね、さあ、両方ともレベル18の楽曲となりましたシュレディンガーの猫はとにかく最初から最後までもうずっと猫がクシャーって言ってるようなですね。あ、猫がいたでしょ、はい、もう最初から最後まで本当に休憩のないという、まあ、あのポップミュージックのボス曲で移植された楽曲なんですけれども、その移植曲として名に恥じない、本当にリアルにおいても非常に高難易度として名を馳せている譜面になっております。一方のプレイ BPM の暴力、yes. BPM210 最初から最後まで16部で踏み続けろ。 Oh really? Yeah, this was ported from Poppin, right? So, but everyone says that the cat's out of the bag. This one's deceptively difficult because there's no gimmicks. It's just brutal. No gimmicks なんですよね。そしてプレイのエキスパート、リンボー選手の代名詞とも言える譜面です、実は。なのでそれをチームシルクハットが選んだというのもちょっと意外といえば意外。はい、なのでまあそういったところで、まあそういう意味でもリンボー選手ちょっとガッツポーズが出ていたというか、やったぜみたいなところが出ていたのかなと思います。とはいえ210の16部が最初から最後まで無限に続くんですよ。一回崩れたら立て直すことはほぼ不可能なんです。ここまでもレギュラーステージの対戦であったと思います。一度崩れると一気に30点差とか開いたシーンあったと思うんですよ、うん、あれが30じゃなくて50とか100とか開いた、それぐらい BPM110 というのが暴力的ということです。 I think I've only seen a three digit difference in the scores once、exactly. during this entire regular stage、mm. but now that we're in the quarterfinals, who knows what's going to happen、right. especially in a tag battle too. The difficult thing with Prey is that you have to focus on toe placement, but coming from thisFirst song, it's going to be interesting to see how they're going to pull through, especially because this one's about mental fortitude, the other one's physical fortitude. So I'm excited, but also there's a lot of weight here. And if they fall behind, there's no catching up. That's what Gaozan was saying. So, oh, it looks like everybody is ready to go. Okay, calm down. 5, 4, 3, 2, 1.マッチファーストステージシュレディンガーの猫、にゃにゃ。さあスタートしていきました。 Pure chaos。 そうですね、楽曲もかなりあの不思議な感じといいますかカオスみがありますよね。 This isn't what I was expecting the song Schrodinger's Cat to sound like. 確かに I kind of did. 曲名らしい楽曲というところですね。基本的にはこの8部と16部が混ざった譜面にはなってきます。
さあ前半は、ファーストでリンボ選手と要選手がトップ。さあそしてここから一気に水の方がきます。さあ16分が止めどなくどんどん流れてくる。これをどんどん踏みこなしていかなければいけない。現在要選手リンボ選手が1点から2点差でトップを競い合っています。さあそこから10点ほど離れて吉水選手と阿部拓選手が競っている状況。さあ少し8分で少しブレイクがあり、またここから16分が増えていきます。うん、おお。さあやはりこういった16部が非常に多いので体力的に厳しいんですね。さあそしてこの曲はここのひねりが難しいのもありますが、ここから3連符の踏みにこうリズムが変わっていきます。こういったところスコアを狙うというところでメンタル的にもですね非常に難しいです。現在リンボー選手トップ、それを要選手が5点差で追っかける。それを20点差阿部拓選手、さらに20点差で吉水選手が追っかける格好。さあここから一気に16部になってまた水戸が上がります。さあここから長いぞ長いぞ。さあ当時も混ざってくる。さあここからまた再び3連符主体の譜面に変わってくる。リンボー選手トップは変わらないが要選手が並んだ。さあ3位は阿部拓選手、それを20点ほどの差で吉見選手が追っかける格好。トップ争いがこれは熾烈だ。さあここからは12秒ではなく20シブが混ざってくる。 DDR でこの速さを踏ませるんじゃない。さあ20シブのところで要選手少し前に出た。リンボー選手少し10点ほど置いてかれてしまったか。さあしかし1万最後で回転配置もあるので10点ひっくり返す可能性もあるが、要選手がさすがにうまい。わー、wow. Very well done. Third match tag battle first stage. In first place Silk Hat Kaname. In second place Supernova Tohoku Rimbo. In third place Supernova Tohoku Yoshimizu.And in 4th place, Silk Hat Abetaku. Players, get ready for the second stage. さあ、そして後半の20シブのところでですね、3位と4位も実は入れ替わってたんですよ。やはりですね、あの20シブいきなり踏もうとなるとやはりですね、どうしてもミスが出る。追いつけない、そして置いてかれてしまってその後でどんどん点数が落ちてしまうという、まあ逆転につながりやすい踏みになっているんですね。はい、というところでレベル18の解説を僕がするとですね、こうなるんですよ。もうね、喋りきれない。No, that's that machine gun talking. You're talking faster than the actual arrows are going. さあ、そして続けて今度はプレイですね。BPM210 の BPM の暴力となります。ここまで、レギュラーステージもキュポーンという楽曲ですね。で、BPM の暴力の話をしてきましたけれども、こちらのプレイもかなり似たような傾向にはなります。ただ、キュポーンと違ってプレイは長いんです。一個一個の16部のストリーム長すぎ、このフレーズですねが長いんです。なのでそういった意味でも大きく振り返りやすい夢になっています。 Yeah, this one, like I said earlier, is about to be about foot placement. So we're coming from something that's going to just drag your focus into something that's going to drag your body. So we'll see how this one goes, especially in a tag battle. It's really going to take a lot to get through this one. さあ、そしてやはり体力的にもジュリンガの猫になったと大変だと思うんでね、少し息を整えてもらって両チーム準備が間もなく完了してスタートするかと思います。 Alright, looks like okay, we're good to go. 5 4 3 2 1 GO。 相手を捕食せよ、プレイです。一番最初はこの支部からスタートして、その後に8部に変わっていきます。徐々にこう加速していく感じですね。僕はこういう譜面のことをジェットコースターと呼んでいます。さあ一気に落ちていった。あさあこの17連ですね、17連が何度も何度もきます。17個あるということはここの配点は51点、いくらでも点差をひっくり返ります。さあそういった中で吉水選手が先行、それを7点差10点差で要選手リンボー選手が追っかける格好。阿部拓選手冒頭のフレーズで少し追いつかれてしまったか。 You said you call this a roller coaster but it's more like a blender. Yeah. I feel like I'm being hunted. That's why it's called brain. 真ん中のところの8部で少し休息になりますが、ここから16部マジで少しリズムの難しいフレーズに入ります。この2連ですね、2連2連からの7連、5連9連とこの声のなく流れてくる矢印、本当にノンストップで矢印を踏まなければいけない。そういった中で吉水選手5点のリードをまだ守っている。それを必死に要選手追っかけている。
そこからさらに5点差でリンボー選手も追っかけている。さあここからさらに密度、休みがなくなって密度が上がっていく。こういったところでまだまだ逆転の要素あるか。その中で吉水選手6点から10点のリードを保っている、うんうん、さあここからスキップになる。さらに踏みにくくなる。スコアが落ちやすくなる。そういった中で吉水選手耐えるのか、それとも金目選手が抜き去るのか。金目選手抜き去った。そしてリンボー選手も最後のフレーズ一気に抜き去りました。やはり最後のフレーズ、ドラマがある。このゲームは足を使うんだ。 Third match Second stage Right と言ったら右だ。 Left と言ったら左だ。 Up と言ったら上だ。 First place Kaname From Socat In second placeSupernova Toku Rainbow. In third place, Supernova Toku Yoshimiz. And in fourth place, Stillcat Abetaku. ということで、サードマッチについては6対6のドローとなりましたが、お互いのチームが健闘を称え合っています。両チームともお疲れ様でした。さあ、まもなく最終結果表示されるかなと思います。And there's the official scoreboard. We have Stillcat with 14 points and Supernova Toku with 6 points. Meaning that the quarterfinal round 1 winner is Stillcat! Congratulations! Team Stillcat, おめでとうございます。さあ、ということで、この後トーナメント表出るかなと思いますが、Team Stillcat がセミファイナル進出と。いうことになりました。やはりこのクォーターファイナル、一度負ければ終わりというとてつもないプレッシャーの中で戦わなければいけません。そういった中で、やはりドラフト1巡目チームリーダーとして このプレッシャーですよね、非常に大きいものだと思います。How about that?That was just such a great match. Both these teams are incredibly strong players, but Stillcat really pulled through every single match. And that was amazing to see. And Supernova Tohoku has some amazing players as well. All of these guys are rock stars in my eyes. And I'm just so excited to see what's going to happen in the semifinal. It's so well deserved, so well earned. Those songs were incredibly difficult, and it was just so awesome to watch. So congratulations to both teams, but especially Stillcat.I was happy to see Supernova Tohoku just getting at least those 6 points that they got、Absolutely. In the end there, so it wasn't just a complete blowout. Of course. Oh, that, you know, that always hurts, but there's、mm. always hope for the next time around.、Mm. Exactly. トーナメント表の方も出ております。まだクォーターファイナル初戦です。これから決勝トーナメント、どういった形で進んでいくのか、非常に楽しみです。どんなドラマが見れるんでしょうか、楽しみです。Mm. And with that, Supernova Tohoku is out and Stillcat.Moves on to the semi-final. Quarterfinal.Desjardins vs. Game Panic. Leisureland consists of Nayu, Bingo, and Yuki, who have surprised us with their strategic moves, such as using strategy cards right from the very first match. We're eager to see what kind of battle plan they will bring in these quarterfinals.はい、どうもこんにちは、チームレジャーランドのリンゴです。はい、ついにこの時がやってまいりましたね。いや、なんかこういうちょっとピリピリした空気、すごい懐かしいなって思います、ね、でもなんかレギュラーステージの時よりこう不思議なことにちょっとリラックスしてるんですよね。なんでしょうね、なんかちょっとふるさとに帰ってきたみたいな、そんな感じなんですけど、はい、まあでも僕的には一番楽しみな試合なんじゃないかなって思っております。はい、なので今から、僕の人生で一番楽しい DDR をやっていこうと思います。よろしくお願いします。 Game Panic consists of Oshikechi, Jizu, and Yoshie. Throughout the regular stage, the members have demonstrated their team unity at every turn,
From this point on, it becomes a do or die battle. But will the strong teamwork of these three overcome the challenging path ahead and continue to make lightning strike in the BPL? チームゲームパニックのジーズと申します。今回のクォーターファイナルではチームレジャーランドさんと対決することになります。私は、サードのタッグバトルに星ケツ選手と共に出場いたします。チームレジャーランドさん、レギュラーリーグの方ではだいぶ強い力を見せつけてきたんですけれども、我々もそれに負けないぐらい激しい練習を積んできたつもりです。ゲームパニックを応援してくださっている皆様のために勝ちをお届けしたいと思います。ぜひとも応援よろしくお願いいたします。 As we enter another phase, the battle becomes one where a single loss means immediate elimination. The tension is different from the regular stages and it weighs on the players. Even in such circumstances, the player's performance is bound to blow your mind.Now, let's embark on the second match of the quarterfinals! Idomu 頂点の星、笑顔の奥に燃える闘志。レジャーランド。バーバホリック、ナユ。踊る DDR ファイターリンゴドサンコダークホースユキ。世界に轟く稲妻の闘志ゲームパニック。ビマニーマスター、オシケチ。リームマイスター、イーズ。ハッピーガイ、ヨシエ。And here is the lineup for the quarterfinal round two. Let's get started. First match, single battle. レジャーランド、ナユ versus Game Panic, ヨシエ. Pick list open. さあ、クォーターファイナルラウンド2のピックリスト、ファーストマッチのピックリスト公開されました。ストラテジータイムスタートです。またかぶってますね。そうですね、今回はエースアウトのチャレンジがかぶっていましたね。こちらショックアロー譜面になりますので、まあ、そういった意味でも両選手ともショックアロー譜面、ここのあたりはまあ自信があるのではないでしょうか。それ以外のところですね、アンチアンセム、This is my last resort。 ごめんなさい、これねいつも読み間違えるんですよ。バーティゴで合ってました、失礼しました。そうですね、バーティゴ、そしてヘラディープ。バーティゴとヘラディープに関しては BPM が徐々に変わっていくようなタイプの譜面になっています。それに対して This is my last resort のアンチアンセムは停止、まあ急なトップですねに特徴があるというところかなと思います。とはいえこのファーストマッチゴールドトリッキー、課題曲は10曲程度ですので、まあこれぐらい被るところは想定内でしょうし、両選手とも全曲しっかり練習してきてるんじゃないかなというふうに思います。そういった中でお互いが何を選ぶかというか注目かと思います。 It sounds a very popular song this season. 、うん、そうですね、このシーズンでさもう覚えていただけたんじゃないでしょうか。さあ間もなく選曲発表です。All right, the choices are in. Select music. デジャーランド、ナユ、ピックス。エースアウト。おや、
Game Panic Yoshi chooses Hella D. Yes. All right, players, please get ready. なるほどです。レギュラーステージはですね、課題曲被ると割とお互いにその被った曲を選ぶっていうのが多かったんですけれども、今回のクォーターファイナルではちょっと片方が外すという展開が続いてますね。今回エースアウトチャレンジは、ショックアロー不明、徐々に速くなっていく中でショックアローを同時に避けなければいけないというところがトリッキーポイントになるかなと思います。それに対してヘラディープについては真ん中にある一時的にちょっと速くなってすぐに遅くなると、うわーって速くなるんですけど、その直後にすぐに遅くなるっていうところですね。そこのこの緩急の切り替えがうまくできるかというのがポイントになってくるかなと思います。うん、exactly. It's really cool to see ASAP get picked again. It's a really good, challenging start. Good challenge start. But I'm so happy that Hello Deep got picked. It's one of those DDR songs that you weren't really expecting, at least genre-wise. But what's great about it is that there's so many good sweeps in it. So coming from ASAP, which is really technical heavy, into Hello Deep, which is more like bouncy, jump-focused,it's just going to be a really exciting match, especially since we're going against Unstoppable Nayu. My eyes will be on him. The Unstoppable Nayu, indeed. Unstoppable Nayu. Last stage の Nayu 選手の活躍、目覚ましいものがありましたからね。But Yoshi is also an incredibly talented player, so I'm excited to see these two go head-to-head. This is like the ultimate battle, if you will. First match, too. Yeah, and as a Californian from the Bay Area, Hella Deep. I just like this title. I know, I was going to say, Hella Deep. It's Hella Deep. さあ、そして両選手の準備が間もなく完了し、試合開始となります。All right. Both hands are in the air. Hell yeah. Okay, calm down. 5, 4, 3, 2, 1, go! さあ、1回目、エサードチャレンジです。スタートしてきました。一番最後はこの8部ですね。スタンダードな譜面でまずはしっかり判定を合わせていくというところになります。 There's that long draw. さあこの後ショックアローが1個来てメロディーに合わせたリズムの間にショックアローが挟まってくると、どうしてもショックアローを意識しすぎるとパーフェクトが出やすいですが、こういったところ両選手ともやはり事前曲として入れていただけのことはあります。非常に素晴らしいプレーを見せてくれています。さあ1点差の予選手リードとはいえ今1対0です。ほぼ差はないと言っていいでしょう。そしてここの加速地帯、やはりここもスコア狙うの難しいんですが、両者非常にうまいプレーを見せています。1点差から変わらずに加速が終了し、ここからの精度勝負になる。 There's the drop. さあこのジャンプですね。このショックアローに挟まれたジャンプも非常にミスが出やすいんですが、吉江選手1点しか落としていないんですけれども、1点差。さあそして那由選手が1個ここで初めて出ました。さあ0点差同点です。両者1点しか落としていない状態でこのショックアロー地帯を共に抜けていく。さあ同点のまま後半のフレーズに入っていきます。これは後半のショックアローの間に挟まれている8分3連も大事ですが、一番最後のスキップですね、かなり大事になってくると思います。さあそこで吉江選手1点のリード、しかしこの曲の1点まだまだ分かりません。一番最後のこれはスキップのところで決まりそうですね。さあ緊張が走ります。1点差、さあ1点差でこのスキップに入る。さあ吉江選手1点2点落とし、そしてショックアローを踏んでしまったその瞬間に10点の点差が開き、これは那由選手技ありです。First match, single battle, first stage. Nayu wins. Players get ready for the second stage. やはりこのエースアウトのチャレンジ譜面、あのようにあの力が入るスコアを狙うためにこう力んでしまうと足が残ってしまうんですね。それによってその後のショックアローを踏んでしまう。そして DDR のショックアローを踏んでしまうとその後一瞬譜面がホワイトアウトするんですね。見えなくなってしまうんですよ。まあ、ブラックアウトが真っ黒になるので。なんかそういったところもあってかなり大きなダメージになると、この1個のミスで決まってしまったという感じですね。逆に言うとそのミスをしなかった那由選手、見事なプレーでした。まあ、そして2曲目です。It was essentially a perfect
play versus a perfect play with almost no score difference until the very end when that shock arrow came into play. It really does that. They trip you up really, really easy. さあ、取り返したい吉江選手2曲目になります。Like、OK, calm down! 5, 4, 3, 2, 1, GO! Hello, deep! Song is a banger.さあ、ケラディープスタートしていきます。前半はこの速さでずっと譜面が来ると比較的スタンダードな譜面になっています。なのでこの両選手で言えばほぼ差はかないでしょう。この後の16部少し長いのがありますね。そこで少し点差開くかもしれませんが、この両選手であればそうですね、ほぼ変わりませんね。さあ、現在同点で追求です。Now you have about a 2-point lead.さあ、こういった16部5連ですとか連続同時ですね、こういった細かいところで精度の差が出るかなと思いますが、両方選手素晴らしいプレーを見せていています。現在ナエ選手2点のリードから変わっていません。さあ、そしてこの後にトリッキーポイントがきます、さあ、ブレイク2点差、ナエ選手2点のリード。さあ、このフリーズ、おー、素晴らしい、両方ともマーベラス。さあ、そしてぐーんと加速して1本くるんですけども、すぐに遅くなります。さあ、今のところ非常にスコア難しいんですよね、お互いに1個2個出した形になりました。ナユ選手が3点のリード。さあ、ここからこのスキップですね、これが非常に難しいんですけど、両選手非常に素晴らしいプレーでした。引き続きナユ選手3点4点のリードになっています。さあ、ここから少しずつリズムが難解になり密度が上がってきます。そういったところで精度を維持できるか。ヨシエ has about 6 points he needs to get back on top. さあ、そしてナユ選手のリードが6点7点とちょっと開いてきた。しかしこの曲まだノート数がかなりあります。そういったところで7点、1つのミスがあればひっくり返る可能性があります。 Love the jumps in this song though. It's really fun to play at home if you haven't already. さあ、16分のところで少し縮まったぞ。ナユ選手4点のリードに変わりました。さあ、5点のリード。ヨシエ is catching up. さあ、この後の3連覇のところ、ここは落としやすいんですけれども、内藤選手、吉江選手両方うまかった。両方うまかったということは点差が縮まらない。おー。First match, single battle, second stage. 内藤 wins! ということで、チームレジャーランドの2連勝からのスタートとなりました。And that puts 2 points on the scoreboard for Leisureland Deja Rando in the quarterfinal round 2. さあ、チームレジャーランドとしては幸先のいいスペインでした。しかしまだ2点というところですね。このラウンドではエクストラポイントありませんので、通常のラウンドと変わります。Keep the action going! Second match! Single battle!レジャーランド、リンゴ vs. ゲームパニック、オシケチーピックリストオープン。あー、懐かしい。おっと、なんかすごい喋りたいことがいっぱい。Very nostalgic. はい、ストラテジータイムマンのスタートです。レジャーランド、リンゴ選手、ファシネーションエターナルラブミックス、ヒーリングディビジョン、ブルートザファースト、すべてチャレンジと。このヒーリングディビジョンとブルート・ザ・ファーストがですね、まさに名物といいますか、 DDR トリッキー、クラシックトリッキーの名物といった感じですね。一方の星吉選手、バルキリーディメンションのエキスパートと言ってしまえば BPM 変化激しいんですけれども、スコアは割とその判定が難しいというのはあるんですが、まあ譜面自体は狙いやすい、いわゆるスタンダードよりと。一方の東北エボルブとエキスパートチャレンジ、この2つを並べてみました。この2つね、どんだけやっても真ん中の超加速地帯の譜面が違うせいで間違いやすいんですよ。ここだけで10点15点開くとそれで勝敗が決まってしまうという可能性もあるので、ちょっと選ぶの怖いなと、慣れている方を選びたいなという心理になるかなと思います。Like I said before, whenever I see Pluto, I switch. But I will say, Leisureland picks some really great choices. Supernova is one of my favorite games, so I really love seeing Fascination. And Hoshiketchi coming in with Valkyrie Dimension. And the Tohokus, we'll see which one will get chosen. One's about footwork, one's about strategy and jumping. All right, the choices are in. Let's see what we've got. Select music. Deja Rando, Bingo, Hicks. Yes!
Fascination Eternal Love Mix. Aim Panic. Bush Ketchy. Doozes. Ew. Tohoku Evolved. 2.1 Megabyte Underground. All right, players, get ready! さあ、ということで、ファシネーションエターラブミックスチャレンジと東北エボルブのエキスパートとなりました。まあ、お互いに自分の強みを見せるような3曲を並べた上で、まあ、その中で比較的自分がやれそうな1曲をお互いに選んだと。まあ、先ほどヒーリングディビジョンとブルード・ザ・ファーストはまあ名物という話をしましたけれども、それと比べるとエターナルラブミックス、ファシネーションエターナルラブミックスは、まあ、まあ簡単ではないんですけどね、18なんで。ただトッププレイヤーにとっては比較的まあ踏める譜面ではあります。また星木選手の選曲の中でいうとレベル17、唯一の17をリンゴ選手が選んだという形ですね。 I'm really happy Fascination's picked. It's so nostalgic. It's so incredibly hard. It starts off, you know, it starts off with that slow nightmare drawl and then it goes straight into chaosSo I'm excited to see how these two are going to handle it. But Tohoku Evolved 2 is one of the hardest 17s that I've seen. The footwork is what's going to break you. So the big pause at the end is something that these guys are going to really need to focus on, especially when it comes up. But right now what they need to do is get their mentality focused on Fascination and the phone call, the heartbeat sound. It's all just pure adrenaline. Oh man, I'm excited. エターナルラブミックスは一番最初の電話の音ですよね。Yeah. あれ怖いですよね。It's so scary, I love it! DDR のボス曲に、なんかあるあるというか、らしさというか、うん、怖いんですよね、選ぶの、そもそも。It really is. When I was a kid playing it, it was nightmare. 感じるというところが、なんか、DDR のボス曲の特徴というところですね。さあ、間もなく両選手の準備が整い、1曲目スタートとなるかと思います。OK, count down! 5, 4, 3, 2, 1, GO! さあ、1曲目です。BPM100、200、400。Oh, childhood trauma. Tear it up, y'all! When the tax man calls.さあ、ここから BPM200 になり、8分を踏んだ後に、400に上がる。Nostalgic! さあ、そしてこの譜面は同時が混ざるんですね。この同時が非常に厄介です。さあ、そして200に戻るんですけれども、400のところと密度が変わらないんですね。こういった計測なんだけど難しいというのがこの DDR の難しいところ。さあ、点差ほとんどありません。そしてこの連続停止、ここのリズムちゃんと覚えてないとあっという間に持ってかれるんですが、2人ともさすがですね、ちゃんとこのリズムを覚えてるよねというところです。抜けの16も難しいんですが、そこのところで星吉選手が3点から4点ほどのリードに変わりました。そしてこのスキップです。このスキップ非常に光らせるの難しいんですけど、両選手非常に素晴らしいプレーを見せてくれています。ただその中でわずかに星吉選手腰のリードを伸ばしています。さあ、この3連3連も片足指導になっていてですね、非常にリズム沈むの難しいです。そしてこの同時、これがエタラブの真骨頂。これが非常に難しい。今度はひねりながら同時を取ります。ここも難しいです。さあ、両選手うまいんですけれども、その中でわずかにやはり星穴選手が少しずつ少しずつ前に出ている。現在15点のリードに変わっています。しかしこの曲はここからさらに同時が増えて難しくなってくる。さあ、まだ逆転の可能性はある。一度崩れればあっという間に点差が崩れる。しかし両選手うまい。さあ、同時がどんどん続くと、同時がどんどん続く。さあ、どんどんジャンプしろ。さあ、しかし少しずつ星穴選手が差をつけて26点差での勝利。Second match, single battle, first stage.星ケチ wins! Players get ready for the second stage! さあ、ということでレジャーランドの選曲を星ケ選手がダッシュしたという形になっております。そして自身の選曲、東北エボルブドエキスパートですね。 Yeah, exactly. やはりあのジャンプ、exactly. 足に来ますね。今ちょっとあのカメラの方であの足をマッサージしているような姿も見えますけども、やはりいきなりあのエターナルラブミックス BPM200 のジャンプですよね。を踏むとすごい太ももに来るんですよ。普通の人間が
一般の生活、あの普段の生活でしない速さでジャンプをさせられるので、多分ですね、これあのお金持ってるだろジャンプしてみろよって言われても、その速さでジャンプするやつはいないと思うんですよ。それくらいの速さでジャンプをしなきゃいけないので、このいきなり出てきてその運動をするというのはかなり体に来るんじゃないかなと思います。 I'll bet there are Olympic athletes who can do that kind of no, fast jumping yes, in a row they do like Olympic athletes yeah. Like, yeah. Well, even not even that, those jumps are so shallow. That's what really pulls strains on your muscles, so you have to be careful, especially with those high tension songs like that. And going into Tohoku is going to be really interesting to see, especially after, you know, coming from Fascination with those, the wall of arrows. This one's all about footwork, so I don't know about you, but I think they might need a massage after this one.I think I need a massage after watching this one. I was about to say, I'm going to book one right now. この急に体を動かすというのはですね、あの足をつってしまうような動きにやっぱなりがちなんですよね。そういったところでちょっと今筋肉が固まってしまって、ケアできないかというところで今対応を見ているというのが星傑選手の現状かなというふうに思います。 So it's a real worry that you can actually get hurt by moving too fast. Absolutely, 100%Yeah. Gaho, have you had that happen to you before? Yeah. Oh, yeah. I also happened like this situation. Just pull the muscle during a competition? Yeah. やっぱ大会の途中で緊張っていうのもあるじゃないですか。特に今回クォーターファイナル。負けたら終わりっていうすごいプレッシャーの中で、やっぱいつもより力が入っちゃうんですよね。ってなってくると、やっぱり必要以上に力を使ってしまって、筋肉がこうパンと引っ張られてしまって、そのつるような動きになってしまうことってのはやっぱあるというか、起きがち。 Pressure of the quarterfinals can really stress people out. Overwork themselves. That's rough. Overwork ですね。はい。 You go into a song with a lot of adrenaline, and then at the end you still have another song to go. That's what can also really throw you off too.Well, let's hope that not, does not happen today. Everybody seems to be in great condition. Absolutely. 星選手が筐体の上に戻ってきました。大丈夫でしょうか。OK, calm down. 5, 4, 3, 2, 1, go! さあ、セカンドウォッチ2曲目になります。しかし、東北エボルード、これも体にはかなり厳しい譜面です。One of the hardest 17s, that beginning note. さあ、スタートしていきました。さあ、この曲もですね、このヒップから突然ですね、こう連続で踏まなければいけないという、この筋肉の緩急ですね、非常につく踏みになっています。さあ、そういったところで、楊選手、かなり体には負担がかかっていると思います。このひねりも非常に踏むの大変なんです。こういったところ、かなり体には負担がかかっているはず。しかし、そういったところで星傑選手10点ほどのリードになっています。星傑選手 in about a 7-point lead。さあ、そしてこの後ですね、裏拍3連3連地帯が来ます。3連3連3連と、無限に右足をいじめていく。さあ、そういったところで少し点差が縮まってきました。しかし、リンゴ選手にもミスが出ました。そういったところで星傑選手、再び10点ほどのリードに変わっています。さあ抜けの人、ひねりのところも難しいんですよね。こういったところでスルーでなんとかしのいでいったという感じでしょうか。星木選手、そこでさらに5点ほど伸ばし17点、そして20点のリードと少しずつリードを広げています。しかしこの曲まだ3分の1以上ある。まだまだ先は遠い。さあ17点。さあそう、今の加速した両者ともかなりグレート出ましたが、両者とも崩れたことで点差は変わらず、その後の抜けのところでさらに点差が広がりました。星木選手35点ほどのリードになった。かなりの大きなリードになりましたが、この後もまだ体力的には厳しい。足が止まらなければ勝てるかもしれないが、さあ体は持つとか頼む、持ってくれ俺の体と思っているはずだ。さあなんとか最後まで持ちこたえた。49点差、最後に一歩がありますが、これは星木選手の勝利。いやー、これは本当につらいつらい、体がつらい戦いだったと思います。しかし見事に戦い抜きました。 And with that, second match, single battle, second stage, 星木 wins! いや、本当に過酷な戦いでした。 That lookedAbsolutely painful toward the end. 100%. That was grueling. All right, well, that puts Leisureland with 2 points and Game Panic has 4 points on the board now in the quarterfinal round 2. そして運命のサードマッチです。
sounds intense. It all comes down to this. Third match, tag battle. Nijarando, Nayu and Yuki versus Game Panic, Oshikechi and Cheese. Big list open. さあということで選曲発表されました。何かいる、何か見えた。さあということでストラテジータイムです。はい、レジャーチームレジャーランド、コンドルチャレンジ、プーチエキスパート、マグネティックチャレンジと、比較的この今回の選曲範囲の中でいうとトリッキーといいますか、かなり癖の強い譜面を選んでいるかなと思います。それに対してチームゲームパニック、演技妙エキスパート、ナインチャレンジ、トリプルジャーニータグエディションチャレンジ、もう本当に重い、難しい、しんどい譜面がずらりと並んでおります。さあそういった中で両チームがどの選曲を行うかというのもポイントになってくるかなと思いますが、今ちょっと会場の方ですね、ポチケツ選手、先ほどまでの戦いでやはりかなり足に負担がかかっていたんじゃないかなと思います。そういったところで、今コンディションの確認を行っているような状況かなと思います。Having some trouble there. That last round was incredibly brutal, but these choices are also kind of intense. Leisure Lane coming in with what I like to call the broom, because there's so many sweeps in all of these tracks. But, you know, in Game Panics, it's mainly like testing your strength, especially in a tag battle. If 9 gets chosen, it's going to be everything, sweeps, jumps, crosses.またですね、曲と曲の間に関しまして、先ほどのラウンドでも、セカンドマッチについても曲の間でですね、星哲選手少し、椅子に座ってですね、時間を取ってマッサージを行っていましたが、こちらレギュレーションで定められている範囲内での時間の取得となっておりますね。こちらルール違反にはならない範囲での、休憩といいますか、コンディションの調整というふうになっております。 Okay, so it is within regulation time that Hoshikechi is taking the time to get medically checked and everything. This is not against the rules. There's a set time for medical checksAlready built in. さあ、そして両選手がおそらく戦えると判断して真ん中に進むようです。はあ、クォーターファイナル、大事な大事なシーンになります。Okay, it's time to find out what the songs will be. Select music. デジャーランド、ナユ and Yuki, pick.Condor. Game Panic, Oshikechi and Jizu, choose! Oh. Ripple Journey, Tag Edition! Oh. Players, please get ready!はい、ということで2曲決まりました。コンドルチャレンジとトリプルジャーニータグエディションチャレンジです。ちょっとメタ読みみたいなことを話させていただきます。おそらくかなり星吉選手の体厳しい状況になっていると思います。そういった中で本当であればマグネティックやプーチーというですね、割と高難易度で攻めるという選択肢も全然あったのかなと思います。ただそうなってしまうと今度星吉選手の体が壊れてしまうといいますか、それ以降が戦えなくなるというのを考えたときに、このクォーターファイナル、そしてこれからの戦いですねを見据えて、少しちょっと体に優しいというとき語弊がありますけれども、比較的踏みやすい譜面を選んだという可能性があるのかなというふうに私は思います。一方、チームレジャーランド、トリプルジャーニータグエディションですね、これも正直どの3曲選んでもかなり難しいんですけれども、3つの中でいうと最初から最後までその踏み続けるタイプ、スタミナが要求されるタイプの譜面になるんですね。なのでこれですね、このタイミングで初登場のユキ選手もう、あのエンディミオンとかナインのチャレンジを選んでしまうと、もうボロボロになってしまうというふうになったら何もできない。で、あの本当にあのこれ僕らプレイヤーよく言うんですけど、2分間筐体の上に立って終わりっていう、だってあのジタバタするだけっていうことが起きうるので、そういった意味では比較的その徐々に体を温められる、難しいんですけども、少しずつ体を温めながら最後まで踏み切ることができるトリプルジャーニーを選んだのかなというふうに思います。How about that? Exactly. I mean, Condor is a 15, but it really don't look like it. It really doesn't look like it. This is one of those more difficult, challenging 15s. I mean, it's a challenge 15, of course. But what's going to be difficult is that in the middle section, the sweeps are going to easily throw you off. Triple
Purple Journey, it's a hard 18. The sweeps in the beginning are pretty okay, but there's so many jumps in the middle that could throw you off. So with Mushkichi having an injury or potential injury, it could spell trouble for me. For Game Panic. For Game Panic, としてはまずこのコンドルで大きくリードを稼ぎたいところですね。Just hope that Mushkichi doesn't push himself too hard, but even if he does, if he can get through this last, you know, tag battle, then okay, he does have some time to recover before the final semifinals if they make it through. 3, 2, 1, go! さあ、大事なタッグバトル1曲目、コンドルのチャレンジ。こちらの曲は BPM 変化ないんですけれども、このリズムですよね。この3連符のスキップのリズムと16部が混ざる、こういったところが難しさになります。Yeah, it has that skip rhythm.さあ始まっていきました。冒頭12部主体だったんですけど、ここから16部に一気に変わっていきます。そしてこの譜面はやはりひねりが難しい、かなり譜面の配置も難しいです。そして今のようにですね、12部の矢印が混ざってきます。リズムが非常に難解です。さあフリーズに入って、現在ジーズ選手がトップ、それをナユ選手が3点差で追っかけます。さらに5点差、ほぼ同点でナユ選手、あ、ごめんなさい、ナユ選手が3点差、あ、現在トップに変わりましたが、またジーズ選手並びましたね。さあそこから5点差で星ケチ選手が追っかける、さらに4点差でユキ選手が追っかける格好になっています。うん、さあここからしばらく16部3連が続いていきます。さあ現在ナユ選手2点リードで2点差、ジーズ選手追っかけています。さあそこから3点ほどの差で星ケチ選手も追っかけている、しかしさらにその3点後ろにユキ選手がいる。さあここでユキ選手と星ケチ選手が並び、ユキ選手が抜いていきましたね。さあしかしトップ争いも非常に熾烈だ。ナユ選手が2点差でトップではあるが、ジーズ選手も非常に食らいついている。3点差まだまだ分からない。さあそしてユキ選手が20点マイナスになり、10点ほど星ケチ選手に水を分けられた。さあその中で全選手がこのリズムのキープが難しい中で高いスコアをキープしているが、ナユ選手3点差でこれはトップを取りそうか。さあそして2位ジーズ選手、3位星ケチ選手でキープ。順位目まぐるしく変わっていきましたが、こちらになります。 Third match tag battle first stage. In first place Leisureland Nayu. In second place Game Panic Jizu. In third place Game Panic Oshikechi. And in fourth place Leisureland Yuki. Players get ready for the second stage. さあということで、ゲームパニック言ってしまえば執念の3対3ファーストステージドローに持ち込みました。したがってこの段階での点数は5対7、2ポイントゲームパニックリードです。さあそして最後トリプルジャーニー。 So that puts Game Panic 2 points ahead then. Alright. しかしやはり気になるのは星吉選手の足。Condition is quite concerning, yeah. そしてルール上ここでポイントがドローになった場合なんですよ。その可能性が今あります。ドローになった場合はレギュラーステージの順位が上位のチームが勝ち上がりと。今回チームレジャーランドは、グループ B2 位、チームゲームパニックはグループ A3 位。したがってポイントが同点になった場合はドローと出ますが、チームレジャーランドの勝ち上がり、つまり逆転勝利ということになるわけですね。したがってチームゲームパニックは実はここ3ポイント以上が条件になります。さあそういった意味でも星哲選手、やはりドラフト1巡目チームリーダーとして絶対に負けられない、体に鞭を打ってのこの戦いになると思います。一方のチームレジャーランドも当然負けられません。ここで何としても勝ってセミファイナルに行くんだという思いは負けていません。さあ運命の最終楽曲です。Okay, calm down. 5, 4, 3, 2, 1, go. さあセミファイナルへの旅をしましょう。トリプルジャーニータグエディション。This is what's gonna make it. さあ一番最初低速でスタートして速くなります。さあここから先 BPM 変化はありませんので、とにかく来る矢印を踏み続けるんですけど、この曲は休みがないんです。
No room for break here. この BPM でこの16分3連5連7連とたくさん矢印がきます。これを最後まで足音水に踏み続けなければいけません。そういった厳しい戦いになる。さあそういった中で3選手、ナユ選手、星ケツ選手、ジーズ選手がトップ。さあ先頭を走っている。序盤のところユキ選手が少し20点ほど置いてかれた格好にはなった。さあ少しブレイクにはなっていますが、この同時もですね結構踏みにくかったりします。そういったところ細かい差で点差が開く可能性もありますが、現在星ケツ選手が2点差でトップ。それをナユ選手、ジーズ選手が同点で追っかける格好。さあしかしここで1位が3人並んだぞ。さあこの辺りでトリプルジャーニーは牙を向いてくる。ここでまだ半分だ。うわ、さあサビに入っていって星ケツ選手4点のリード。それをジーズ選手が追っかける。さらにそこから6点差でナユ選手が追っかける。この長い長いフレーズを耐えていく。さあ全選手がどんどん耐えていく。ユキ選手ちょっと厳しい戦いになった。70点ほどの点差になった。ブレイクのところで星ケツ選手トップ、14点のリードを保っている。さあここが一番長いフレーズだ。さあ耐えろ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 耐えきるんだ。さあ星ケツ選手耐え切って26点のリード。そしてここでジーズ選手逆転します。あ、しかし一番最後非常に遠い配置がきます。ここで逆転が起こる可能性もあるんですが、メンタルでチームゲームパックが走り切りました。インクレディブル3rd マッチタッグバトル2nd ステージ in first place Game Panics 星ケチ。In second place, Game Panics, Jizu. In third place, Leisure Land, Nayu. And in fourth place, Leisure Land's Yuki. 強い。本当に強い。So strong. これは。That puts the final score at 6 points for Leisure Land and 12 points for Game Panic, making them the winner of round 2 of the quarterfinals! Congratulations! Woo-hoo! Yeah! ということで、クォーターファイナルラウンド2はチームゲームパニックの勝利となりました。That might have been the most dramatic match that we've seen. That was very dramatic! セカンドマッチで、やはりその星ケツ選手のリーダーとしてのプレッシャーですよね。かなり力の入る勝負だったと思います。そしてこの力が入ってしまうと言いましょうか、これは DDR のプレーにおいてはやはり悪影響になることが多いんですよ。この筋肉が固まるという現象ですね。これというのはやっぱりその後に響くのでかなり辛いと。しかもリーダーとしてここで足を止めてしまうと大変なことになるというところで、かなりプレッシャーあったかと思います。Yeah, absolutely. As leader, pulling a muscle like that would be devastating for the team. And we got the tournament. We have the tournament screen coming up. And Game Panic advances to the semifinal to face off against Silk Hat. ということで、劇的な勝負をゲームパニックが制しました。後ほどのね、勝利者インタビューでもいろいろ聞きたいと思うんですけれども、アリさん、コメントいただけますか？ I'm just saying, the amount of strength it takes to get through not only injuring yourself in the second round, but pulling through for your team as team leader. It just shows the sportsmanship, the example to set, you know, never giving up, even if you're injured, even if you're like put through intense strain.Absolutely commendable, so well deserved, especially from that strong start in the beginning in Leisure Land. You never know whose match it's going to be, but Game Panic really came through and just showed that they were here to fight, and I cannot wait to see them go against Silk Hat. Unbelievable to watch Hoshiketchi pull off first place in the final match. Injured! Incredible. Okay, and with that, let's take a look at our current tournament standings. Here we go. So, in an absolutely amazing performance, Silk Hat has moved on to the semifinals to face off against Game Panic, who pulled off
a pretty spectacular move in the very last round. It was so dramatic. It was incredible. What did you guys think?はい、ということでシルクハットとゲンパニックの勝利となりましたが、もう本当に両方ともね、試合劇的でした。今マックさん言ってくれましたけれども、ドラマティックというか、なんかね、もう本当にやっぱここまでの戦い見てても、この4チーム、まず少なくともこの左側の4チームに実力にそんな大きな差があるわけではなくて、やはりその最後のその戦略面とか、その一瞬の緊張とか、そういったところでやはりこの結果が生まれたんだろうなという感じがしますね。という意味でも、これからの残りのクォーターファイナル2試合ですね、非常に楽しみです。どうですか? I don't know. That sweep from Silk Hat was just so incredible to watch. Just the strength that they had. Not to say that Supernova Tohoku didn't fight. They fought. But Silk Hat just swept through them. Just boom. And it was just really great to see. But there's so much pressure going into the semifinal now that they're going against Game Time. Indeed, indeed.All right, well, with that, それでは、ここで、デマニプロリーグシーズン2ダンスダンスレボリューションからお知らせです。B Money Pro League Season 2 Dance Dance Revolution セミファイナル、ファイナルを7月1日に開催します。BPL と音楽ライブパフォーマンスを融合して一大イベント。会場チケットは売り切れてしましたが、現在オンラインチケットを発売中です。ぜひともご覧ください。みんなで応援 BPL Pro 選手サポーター Season 2 Dance Dance Revolution が開催中。応援チケットを集めて BPL Pro 選手カードやオリジナル e-amusement パスを入手しよう。応募方法は公式サイトをチェックしてください。アーケード版 Dance Dance Revolution AS3 にて明日よりコーストツライド AS3 が開始されます。これを見ているウルジマン、足自慢のあなたの挑戦を待っていますよ。詳しくは Dance Dance Revolution ASC 公式サイトをチェックしてください。そして B Money Pro League Pro のオリジナルマフラータオルを好みスタイルで販売中です。ぜひこの機会にオリジナルマフラータオルをゲットして B Money Pro League を応援しましょう。 Alright, so our next stream will be the final two rounds of the quarterfinals. We have round 3Gigo versus Athena Frames and round 4 Team round 1 versus Taito Station Trad. So don't miss it. Well, today that we have brought you two matches of Bimani Pro League Season 2 Dance Dance Revolution, the quarter finals rounds 1 and 2. 皆様、番組への高評価、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。長時間のお付き合いありがとうございました。 So be sure everybody to do the likey subscribey things to our video channel and thank you for staying with us until the very end. Oh, I'm completely exhausted. それでは次回もお楽しみに。 See you next time. Cheers. Bye bye. Bye bye. また今度ね。Please welcome the winner of the first match of the quarterfinals round 1, Ginyasu! 勝利の気持ちをぜひ教えてください。はい、僕は今までレギュラーステージでシルクハットの一番槍を務めさせていただいて、ポイントを相手に持ち越されないという最低限の仕事しかできなかったんですけれども、クォーターファイナルでやっとポイントを2倍持ち越して、やっと働きができたかなと思ってます。ギニア選手お疲れ様でした。ちょっと意外といえば意外というか、実際にその試合解説させていただいている中でスコアを見ているととてもじゃないですけど2連勝していないというのは意外な事実でしたし、まあ、そういう意味でもその一番最初にチーム1位でここまで抜けてきてプラス2点の中でさらに2点見立てをすることによってそのプラス4点という大きなリードを持ってこのチームにバトンを渡すということができたというすごい大きな仕事だったかなと思うんですけれども、そのご自身の今日の試合ですね、ファーストマッチ振り返っていかがでしたでしょうか。はい、ファーストマッチ、オン選手と選曲がやっぱり被っているところがありまして、ちょっとレギュラーステージの2回油断してしまった思い出があるので、今回はちょっと外してその中でも自信がある曲を選ぶ、ちゃんとポイントを持ち越すことができてチームの期待にやっと応えられたなと思っております。いや、エースアウトエキスパートの圧巻のプレーだったと思います。それではいよいよ次はセミファイナルになります。大舞台に向けて一言いただけますか。はい、シルクハットチーム本当にレギュラーステージから負けなしでずっと突き進んでいるので、このまま本当に強さを見せつけててっぺんまで行きたいと思います。応援よろしくお願いします。
次の試合も楽しみにしております。ディニア選手でした。ありがとうございました。 From the winning team Silk Hat winners of round 1 of the quarterfinals we have 阿部拓。ありがとうございました。それではもう早速今の気持ちを教えてください。はい、チームが勝った喜びはもちろんあるんですけど、ちょっと僕一人あのポイントが取れなくて、その悔しさもあって今すごい複雑な気持ちです。阿部拓選手お疲れ様でした。お疲れ様です。ご自身サードマッチいきなりの出場でレベル18、それもかなり重い18しんどい18、2局というところだったと思います、はい、そういったところちょっとまあ反省点といいますか、こういったところ改善したかったなというところ教えていただけますか。そうですね、正直、選んだ譜面の勉強不足がもう本当に痛感しましたね。シュレディンガーの猫についても直前まで、矢印の色をノートとレインボーっていうのがあるんですけど、もう本当に直前までどちらにしようか決めあぐねてて、で結果ちょっとレインボーを本当に突き焼き刃の状態で選んでちょっと失敗しちゃったんで、もっとちゃんと譜面研究しておけばよかったっていう一言につきますね。まあ、ちょっと一発勝負に向けてのその緊張感というか、そこであの迷いというか、はい、そういうのが生まれてしまったというところが、まあ、反省点というところですね、はいはい、ありがとうございます。とはいえチームはセミファイナルに進出、はい、そして行ってしまえば阿部拓選手にとってはまだリベンジの機会があると思います、はい、そのリベンジの機会セミファイナルに向けて一言いただけますか。はい、今日の悔しさをバネに一生懸命セミファイナルまで努力を積み重ねていきますので、どうか今後とも応援よろしくお願いいたします。次の試合も楽しみにしております。阿部拓選手でした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。 Now joining us from Team Silk Hat, the winners of round 1 of the quarterfinals, we have Kaname。 さあ早速ですが勝利の感想を教えてください。はい、ちょっと試合直後から目から汗がいっぱい出てきて、いやちょっと気持ちのせいであんまついてないんですけど、セカンドマッチの吉水選手と戦った、1局目のデッドエンドでちょっと足が全く動かなくなって途中からで、もう大戦犯を起こすんかなと思ってめちゃめちゃ不安になって、もうそっからメンタルがガタ落ちだったんですけど、まあ、次戦も他戦もちゃんと取ることができてよかったです。金目選手お疲れ様でした。ちょっと長めにいろいろ聞かせてください、はい、やはりそのご自身のその肩書きのところにも書いてますけれども、チャンピオンの弟と、はい、まあ、言ってしまえば自分以外のところを主軸にまあアピールというか、まあ、どうしてもその兄の存在というのがここまであったと思います、まあ、そういった中でこのレギュラーステージそしてクォーターファイナルに入って、もう僕はこう言いたいと思います。シルクハットの大黒柱カナメと本当にここまで4試合強さしか見れてないと、まあ、そういった中でそのカナメ選手の中でそのデッドエンドで その崩れたとかっていうところはありましたけれども、そのやはりドラフト1巡目の中で弱みを見せない、そのちょっと弱くなったなっていうところを見せずに戦い切ったところ、言ってしまえばこのクォーターファイナル全部1位ですからね。そういったところで本当に強さをここまで見せてくれたんじゃないかなと思います。そのドラフト1巡目チームリーダーとしてのプレッシャー、ここまでって感じたりしてましたか。はい、そうですね、めちゃめちゃ感じてますね。ちょっとそのチームに負担かけてしまうんじゃないかってすごい実は考えすぎてしまう人なんで、やっぱそういうところで悩んでたところはいっぱいあったんですけど、もう本当に1位でずっと通過し続けれてよかったです。逆に言うともうリーダーとしての風格は出来上がってるんじゃないかなと思います。これでチームとしてはセミファイナルに進出、そして大黒柱カナメ、そしてチームシルクハットの伝説はまだ続くんじゃないかなと僕は楽しみにしております。任せてください。とても頼もしい言葉が聞けてとても嬉しかったです。それでは最後にセミファイナル次の戦いに向けて一言いただけますか。はい、次はゲームパニックかレジャーランドということで、どちらもちょっと強敵ぞろいなので本当に負けてられないですね。頑張ります。次の戦いも楽しみにしております。金目選手でした。ありがとうございました。 And from the winning team game panic of round 2 of the quarterfinals we have Yoshie。はい、お疲れ様です、ゲームパニック所属の吉江と申します。
はい、お疲れ様でした。通りの率直な意見を聞かせてもらっていいですか？感想はどうでしょう？はい、チームとして、喜べたこと大変喜ばしいです。ですが私がまた一本も取れてない状態での勝利ですので、ちょっと若干まだ複雑な気持ちでございます。吉井選手お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。そうですね、ちょっとご自身の戦い振り返りましょう。1試合目エースアウトのチャレンジ、まあご自身も選んでいたので自信はあったかと思うんですけれども、踏んじゃいましたね。ショックアローちょっと怖かったんですけど、まさかあの大一番で踏んじゃうとは思いませんでした。あのショックアローのビーンって音かなり衝撃ありますよね。特に大会の緊張状態だとびっくりしちゃいますよね。いやーそこまでちょっと心臓に悪いとはちょっと想像もしてなくって、そこまで結構いい感じでいけてたので、ちょっとそこは心残りではありますね。うん、そして2局目のヘラディープ、はい、まあ、こちらも負けてはしまいましたけれども、相手のナユ選手と5点差というところでした。そちらはいかがでしたか？そうですね、ヘラディープに関しては率直にナユ選手の一発の仕上がりがもう完全にちょっと1枚 上手だったなと、ただその一言につきます。なるほどです。ちょっとご自身としては苦いクォーターファイナルになりましたけれども、チームとしては見事にセミファイナルに駒を進めました。それでは最後に一言次の試合に向けてお願いできますか？はい、続いてセミファイナルが、レギュラーシーズンで、一度そのこちらが負けてしまった、シルクハットと再戦という形になります。こちらとしてはそのレベル18が使える分、こちらにもちょっと分があるのではないかと思う部分もありますので、また次回に向けて、また楽曲仕上げて、頑張りたいと思います。よろしくお願いします。次の試合も楽しみにしております。吉江選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。 From Game Panic, the winners of round 2 of the quarterfinals, we have Jizu。 はい、ゲームパニックの Jizu と申します。はい、お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。早速勝利への感想を教えてください。もう本当に嬉しいですね。ちょうどレギュラーリーグでは2回負けを喫してしまったということで、このクォーターファイナルではもう背水の陣で臨んだんですけれども、その気込みが出たのか、チームネザーランドさんを倒せたことが本当に嬉しいです。ジーズ選手お疲れ様でした。はい、ご自身はサードマッチでの出場になりました。はい、まあいろいろ聞きたいんですけれども、多分振り返りとかもあると思いますね。ここではちょっと一部だけお聞かせいただければと思います。はいはい、サードマッチ入る直前、セカンドマッチ星ケチ選手の、まあ、言ってしまえば負傷といいますか、はい、ちょっと足に、まあ、ダメージが入っているという状況での、まあ、タッグバトルというところになりました。はい、そういった意味でかなりその状況的にジーズ選手の役割大きくなったんじゃないかなと思いますけれども、その状態でバトンを受け取った時の感想どうでしたか？そうですね、もちろんプレッシャーはあったんですけれども、このドラフト終わってからの長い期間、すいません、厳しい練習をすごい重ねてきたので、プレッシャーよりも勝ってちゃんと星ケチ君に貢献したいとっていう気持ちの方が強く、結果的にその意気込みがよく働いたんだと思います。まあね、ツイッターとかで言うとね、3人とも仲良しっていうイメージはありますけれども、はい、仲良しだけじゃないですもんね。はい、やっぱりその切磋琢磨するというか、勝負に対して人一倍そのこだわるというか、僕もジーズ選手と長年戦ってきた人間なので、そのあたりすごいよくわかるので、そういった思いがその今回の結果につながったのかなと僕も思います。はい、非常に素晴らしいスタートマッチのパフォーマンス、そして勝利だったと思います。しかしまだここは通過で、はい、次は宿敵シルクハットと言っていいでしょう、そうなんですね、とのセミファイナルが待っております。はい、そのセミファイナルに向けて元気な一言いただけますか？次は負けません、絶対応援してください。楽しみにしてます。ジーズ選手でした。ありがとうございました。ありがとうございます。Team leader of Game Panic, who led the team to victory in round 2 of the quarterfinals, Hoshikichi! 今の感想はどういう感じですか？めちゃめちゃ嬉しいです。もう全力出せたんで良かったです。星ケチ選手お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。ちょっとあえてこういう聞き方しますね。はい、星足大丈夫？大丈夫です。大丈夫、ギリギリ持ちました。釣った
のかな、釣りそうになりましたですよね、はいはいはい、まあそうですよね、1曲目のエッタラブ、やはりそのジャンプで足に負担がかかるというところで太ももどうしても釣りやすいんですよね。そうですね、で昨日試合が終わった後も練習してオーダーが決まった後にちょっと予想外のオーダーだったんで、もうちょっと危機感を覚えて今から練習しに行こうということで練習したんですけど、まあ、最後持ったんで良かったんですけど、ちょっと自分を追い込みすぎたかなというところはありました、うん、そうですね、セカンドマッチ対戦相手が KC2013 のチャンピオンリンゴ選手というのもありますし、はい、そしてやはりチームゲームパニックのリーダーという重責、やっぱちょっと、はい、まあ、意識してたかどうか分かんないですけど感じてたんですかね。そうですね、今回のオーダーはちょっと私が似立てしないと勝てないかもしれないっていうところがあったんで、やっぱ責任感はちょっと重かったです。そうですね、特にその順位の関係で、はい、同点だと上がれないというところも一つ大きな問題というか、はい、かなりプレッシャーになってたかなと思います。ただそういった中で一番最後ですね、解説席もすごい沸いてましたトリプルジャーニータグエディション一番最後の8の字、本当にね、足もつれたら30点であっという間になくなるんですけども、ね、踏み切りましたね、はい、練習の時にジーズさんと一緒にやってて、うん、直近3回連続ジーズさんに負けてて多少事故ってもジーズさんが隣にいるから大丈夫だっていう意識はあったんで、結構最後は楽にプレーできました。なるほど、ね、あと吉江さんがいなかったらなゆさんがファーストステージに出てなかったと思うんで、やっぱ吉江さんの実力があってこその影のサポートがあったんで、このチームの勝利に導けたと思っています。ファーストマッチから相手に警戒をさせることも込みで全部での勝利ということなんですね、はいはい、なるほどです、これは間違いなくチーム力での勝利ということでしょうね、はい、ありがとうございます。それでは最後にいよいよ次はセミファイナルになります、はい、チームリーダーとして次の戦いへの意気込みお願いします。そうですね、練習一人だと結構辛い練習もあるんですけど、チームでみんなで集まって練習してるんで、この辛い練習も乗り越えて次シルクハットリベンジしたいと思っています。絶対勝ちます。ありがとうございます。戦いも楽しみにしてます。星ケチ選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。